Oh, nangke pachilong nanglidun-etlo jo. Ka. Pachipo. Non ma ke. Buchi abang ke juje dalo non seme ke prang lang ma hedi do joilo. La phen non ningkreng kam elo ke ham beta di kakang. Arsi la bisnat ber check bo. Hello family, pini lutho sami puthot isi vlogs nangvan pithulo pini a vlogs abang ke di Buchilin ha gift kangthum nami pu Buchilin ha de gift nangkele tangho. Mala sinama kedam po ready lo pini abang ke gift kangthum nam de kake dunde de mati. Kono abang ke jo. Parcel kangthum nam dun pulo Buchilin ta di ma. Ave ma arsi, charong long, hai long. Prak hedi, la Buchilin aphan hedi, phu pen hedi, gift nangkele do, omala si kangthum nam populo si. Kopi ason ma pulangte mo a video nanglang bom non ke chini pedi lapen komat ma, komat abangpi ma, pulangte. A video ke ha last an nanglang non ma sap ta skip ri non te ha. A video abang ke hedi. Non kedam chik ha khiruni an hodai ke jengka snang le hedi. Lason ahormu ma sap su the chet ama he. Ha khiruni an dam nangkokpo ahormu the-ong, akhilo dam nang-ong ya lo netum ahine. Ni mami? Buchi abang ke di nephan si nanglang ra nanglang ra lo. La ning tur rang polo. Di mami. Namai ke bar po polo. Si video ke nanglang bom non de ho family. Ning arong pikan ho. Di ta ning karong lo tho Buchi ta. Nangni nanghan gift di, nangkele lo di ma, nangni gift nangpipa. Sanglan bom non. Kedam bomlo de, di keng mihom pen stam ko cha. Lake di keng mihom lo. Hala abang ke di kun then lo de, cha. Non ma kita, kita lo jo nangkele. Ya, me chodet ko ba acho me kai pichok hotel lo le. Ah, chalo. Matang ne bang te. Non ba din nangle lo ya parcel nang mati mati agi tadi. La, ayo. Nani di di ha. Dak si dolo bonjo la ke jo. Ah. Nalo bostu ke. Chingra ka lo puli ma. Hello de ho, gift ke kopi ason la tang ke di muhem le rok si nani tham puthan nang paklang man pute nanglang bom na video ke jo. Kardi soli jengkhang le dun un-edetlo, ana kardik si. Mama hem dam tu populo kardik soli lo jo. La kari bego. Kardik hoi di, lasi ingkhan nanglidun un-edetlo. Ah, da angbong bi bun kok na. So, pini ke Jengkha bazar ni ma de ma jo la. Bosta ta men nam pon pen lo yung krong ma yang ye chen ma jo. Bosta kangvai pon lo nani. Chok lo ma la-an. Non abang ke di hem nangli chu-etlo jo ajo lo hem nangkele. Mane di arni kangsam alse di 3 nang alam se di phone nang call ma di di malas lo. Adet abang ke 21 arni an si nangliji amat pini 18 arni an si nangli dap prang lo. Mane first OP lo nangkele. Ansi lo jo. Last kisun po last time jo. Eh ba. Oh, oh. Jode, non abang ke di. Open po pulo jode, agi fe di. Ne, prrr, pen phelang le dala bo buche. Pe, pe, pe. Chaka fitting nang po. Lang lok mami ke pusi. 25 kg an ta hol, suppose hedi kejang hedi. Mane kejang, mane karchak un he. Kon puni chini ni dolo. Jo. Are. Ne thekthi ma, puna. Wow. Okay. Plastic extra dolang ko. Ah, open. Ah. Lake ma phano bache? Netum along unboxing pulo tangte latum dovek lo de kuman nande latum hini ke jone do done. Plastic bang sek dak thik lo le ha. Ladak si fitting pon thik le ha le ha. Eh. Fitting pon ha. Ah, sek dak dak. Arki ave ma lahai. Arki ave ma la meji ke dot tiko hadak ke tok anta. Avedet ma. Mane di, kosonlo, a meji ke di, kedo mati di ama di. A battery nangdunde ma la fan a remote hedi laso battery chelai jokpo pula jo. Non lalo, so battery lo kai po. Buchi abang ke juje dolo non seme ke prang lang ma hedi, do joy lo. Thik na thik thene bita dita soya lo anta jo, anta. Ah, phama. Na phe ne non ningkreng kam avelo ke hem bita di kakang lo ke. Acha kalo kalo non apo abang ke jo. Buchilin, abang ke non semek prang ma di juiji dalo, tangte di lahai hormu ke jo. Ameng tangte dalang mas do joi lo. Hedi ma pit pit pulong bate pa. Nane star dun cheng lo ke jo, amek tang lo ke. Soita ma. Soita di? Biar tha. Alun do. O, chegi lang lok lo. To lahai taro lai ne dak pa da da. Yo, lang san lo yo. To taro ino ta. Da mano da, boche boche thap nang. Thap boche ke. Mata. Da. Oh. Akeng. Akeng, akeng, akeng. Nah. Chipho e. Hala pe sitar e dalang le nane. Sepala. Boche. Apa bopo lah ya lang le. Boche lin, hadak si dekok lo ke. Jadi? Mobile along lang ver iti ame je ko lo ke. Oh, juda pikpik bapa nang lu ne. Juda oh. Wow. Apa bopo lang dah. Awa. Chetha ver bi. Non sampe keprang lang po mi ne. Prang pre de lang. Ta, chetha bang ne la de pera. Non abang ke di, Bochilin abang ke ha aphi hem dunjui se kakli hala dak mane bang ijo. Hana na chiton. Ancho pon ke nis tame dunpo agi abang ke di. Penap chedi, anerlo chedi, Bochilin ne di non abang ke chetha bahir de ma di. Penap chang paklang pame po anerlo chedi se video abang ke skip re non. Nisi ta topik ho yo. Ancho po ancho hek alon ke Bochilin lon pon tame. Oh, anke Bochilin nangli dun alo jo. Ka. Bochi po. Okay. Jo de, ningve ke se karkli. Oh, lakobe hul hul mo jo. Kardom ase. Namang ke avan hota elo. Biri lo manang kai pidam eh. Labang ke biri kai pidam lo koson son lo nanglitum se karkli ke, nelitum ke lason jo de ya. Kardom ase karkli hedi, son adian lo. Hor ta de hor abang ke le lo ma bong ba hu pus de lo ha. Hello family, good morning. Yo, Bochilin ne pai avelo. Pu apu hang kang nek lok lok lagi. Chisopik jo. Lahai ke er selang lok lo jo lagi. Mami. Ih, kachak lo mama. Kan itu tu ko sing sama mama hedi. Mama po, Bochi. Wah. Wah, nong nade. Lahai ki rot lo te chiruang iti alun rot lo te di. Alun arji je tho Bochilin ne. O ila. Arpong chaklok po pui dame. Akeng homai tur chori tila. Nge hala pe setara je pho pa me ko arke wot wot po. Apu abang ke hana na chetun. Labang ke tove ha ne paso. Anpar ke labang ke se karkli ha, an paso lo sop ta jo. No, no bang ya. Oh, labang ke. Mami. Kechut lok lo. Arki rot plum de chiruli dila. Manang ba chiruli la de ma. Chiru nang nil la de ga. Battery kharas ta na. Battery yok plot po. So age fede ko man matsi kipi ma pulo tangte di. Netum he kachechini ke Facebook ko mention lo non ason ne la video kabonai along ba hedi. Kachechini. La ne video kabonai nai along pen kachechini si di. Number lahai kachipi ke arjuting hoi lo netum hedi seta pachingki bom lo de phone pen he, phone ajoine lo hedi. La video kabonai ajoine lo netum chechini ma lasi neli komat abangpi abangphu ma pulo tangte ice cream along biponpo. La netum ning pusi chehang alang sitame bipi mati di lapen hem sor sitame Terang aman Netum hedi neng pusi sangbom lapen neng nang sitame nangphan pusitame chorolo. Netum hedi nangka-support dun nangkachinghon un thek abadi lasi ili Karbi hijam lasi non aphrang sitame si support thupik nangji ma aman anuttin an sitame ili Karbi lo pulo tangte hedi ilitum si support nangpo, cherap nangpo, chinghon nangpo, ili Karbi hi anong si cherap re, che support pe pulo tangte badu sitame bang akhei atum ke support dundelo mati di lasi. Ne sitame nening chingsampik anlo lapen alanglitum family kaidingpi hedi kemesenji aphan alanglitum aphan sitame ilitum ahirjume pidun nang. Si kadokave atum sitame jo. Nang chili rama jo. La gari si kelem lok paleng si bap tanglo ne sitame video ko banai hedi jo. Sining chingsampik anlo. Mane nangkele bek abang hedi 21 an si nangle laso ahormu he. 21 si nangleji bonsitame 18 arni an si nangle ronglo, emergency arni kangsam si dam nangkoklo lasi netum sitame hedi kachesik ke 21 arni si ingthum nampo pulo bonsitame kalidetlo. Mane putek si dalo nangle chatara lo mangthum nam nangkoklo jo ja sitame hedi. Jo. Hormu kelang mesen di, amejik do. Jo. Kopi dai thabi buko. Jo. Boche hedi, laso alun amejik ba phiri hoi ho. Ada pusi me chethap o hai helang mane theklongver arve dam di la boche ke di ili arleng han pusitame di theklongver arve han ke charbak ta helo ingki de ingki kelo lake theklongver han lo pulang di aning mepik an. Ma son thakthak si di la gari pusitame di theklongver arve de lang ma di di aman asik pan kroi-edetlo. Lasi alangtum pusitame Facebook do, mane lasi hadak sitame nanglitum humri damtha, neli dak ko da screen along biponpo. Lasi nanglitum labangso video langdet pen humri dam phitha de family. To tangte pini a video abang ke la-an chotlo, nanglitum jongsi labangso channel along nangkimi lang pulo tangte subscribe pektha. Lapen ke labangso video kelang pen ning sam pate share tha un an ke nangli jirpi jirpo aphan. To tangte, po puthot next vlog along le chetong nang, bye bye family.